ثلاثاء مؤتمر ستار، ثاني يوم يعني راح تكون المحاضرة عن العنف، عنف ضد المرأة. ثالث يوم راح يكون درس الجينيولوجي. هالثلاث ايام راح تكون ورا بعض. ذاتية مع جميع النساء من كافة الشعوب والثقافات واللغات والمعتقدات التي تعيش في روجآفا وشمال وشرق سوريا وسوريا بشكل عام، وهو يرتكز في تنظيمه في استراتيجية الأمة الديمقراطية وتجاوز المركزية وتحقيق الحرية والعدالة والمساواة للنساء والشعوب المتنوعة، كما ينظم نفسه وفق نموذج باراديغما الديمقراطي الإيكولوجي وتحرير المرأة، ويتخذ إيديولوجية المرأة ومنظورها أساسا لحل القضايا والمشاكل الاجتماعية، ويناضل من أجل جميع مجالات الحياة وفق منظور الكونفدرالية الديمقراطية ضد جميع مفرزات الذهنية الذكورية المهيمنة من أشكال التعصب الجنسوي والقومي والسلطة والممارسات التي تولد العنف، وتقوم بتعزيز التنظيم والفعاليات التي من شأنها تطوير مجال حرية المرأة والمجتمع الجنسوية في مجال الإعلام التي تحولت إلى سلاح في استعباد واستغلال المرأة، كما يقوم بالتعريف بالأنشطة الداعية والتوعية والتعريف بأعمالها وأنشطتها عبر الوحدة الإعلامية التابعة لها. يعني انتم هسه تقولون زواج القاصرات يعني لازم 18 وما فوق. تعرفين انه هسه البنات اللي عندنا بالقرى وهي اذا تجاوزت 18 19 وما تزوجت خلاص تفكر حالها عانس خلاص. يعني انتهت. هيش صاير القناعه بالموضوع هذا. فزواج القاصرات مرات يفرض نفسه، يعني المجتمع ينفرض عليه انه يزوج بهالاحداث بهيك وضع بهيك كذا، واحد اذا يستر على بنته ويمشيها افضل ما يكون قاصر وبعد سنتين تضل بنته عنده ما هي. يعني زواج القاصرات لازم شوي يكون له. حتى سلطة ابن العم على المرأة تؤثر على استقلالية هذه المرأة. يعني الحركة الغاية، يعني القائد آبو يقول لك تحرر المرأة هي الأساس في تحرر المجتمع. المرأة المتحررة يعطيك مجتمع متحرر. Îro ders ser mîsaqê Kongra Star bû. Li gorî şerhandina mîsaqê Kongra Star, li gorî tarîfkirina ser rêxistina jinê, rêxistina Kongra Star ku ji kîjan salê di dest pê kirî heta giyayê vê astê hat tarîfkirin û hat nîqaşkirin. Di vir de nerîn û îqtirahat jî zaten hebûn. Hevala jî gelek nerîn û îqtirahatê xwe dan. Hinek nerînê îcabî jî hebûn, hinek nerînê selbî jî hebûn. Yani li gorî hat xanekirin divê muhadarê de zihniyet hîn zihniyeta zilam hîn ew zihniyet e. Yani li gorî nerîn û îqtirahatê wan. Hinek zihniyet hatiye guhertin ama hinek zihniyet hîn zihniyeta berî 5000 sal e. Ji ber nerînê hinek heval hebûn, yani dibêjin çima hûn nahêlin em keçikê xwe qasir bizewicînin. Hîn li gorî ev nîqaşatanê çêbûn hîn zihniyeta zilam hîn ew zihniyet e. Ama di vir de zihniyetan ku ev fikrê me teqebûl kirî jî hebû. Yani wek me got îcabî jî hene, selbî jî hene. Ama ev kesê ku ino dibêje ino çima em keçikê xwe biçûk nazewicînin, çima hûn mesela qerarata naguherin, hinek qerarat nînih dernakevin, bera zewac qasîrat hebe, ji bo keçik biçûk bi em wê bizewicînin, ino barê me sivik bibe. Yani ev fikrê Rêber Apo ji me dayî pêşiya me, rastî ev riya Rêber Apo ji me re simandî, ji me dibêje rê vekirî têr bimeşin, ama hîna em nêviyê rê ne. Û ev fikr û felsefa ku meşiya heya anoka, yani fikr û felsefa Rêber Apoyê. Em jî wek jin, yani em destpêkê jî em bêjin, yani em rexnedayînê xwe jî didin. Ji bo Rêber Apo gerek em tiştî pir mezin bikin, em bêtir di ber xwe bidin. Em karibin Rêber Apo ji nav van her çar dîwara derxin û em karibin vê zihniyeta 5000 sal ji mejiyê zilam derxin. Ev riya ku me dayî pêşiya xwe bi rastî riyek pir dirêj e. û em ê tekoşînê têd bikin û em ê têd biteabin jî, bes gerek em di ber xwe bidin. Em wek jin, wek mêr em gerek di ber xwe bidin ku em karibin vê fikrê bitewirînin. Em di nav vê civakê de, yani muhadere tên dan, ders tên dan, ama ne hew bi muhadera û dersa tenê em karin xwe bigihînin civakê. Gerek em yani bi destekî, bi dengekî em mal bi mal derbasî mala bibin, em derbasî rewşa van jina bibînin, van malbata bibînin. Em karibin yani ev fikra û adat û teqalîda dimeşînin û ev fikra li ser vê civakê hatî feridkirin. Em karibin vê fikrê rakin. Jin û mêr tev de em destê hevdû bigirin, em karibin meselen ev esrê me ana em tê de jiyan dikin ne esrê berê yê ku em bêjin her tişt li ser me ferd bûye em li ser xwe teqebûl bikin. Gerek em bi hev rê karibin meselen vê esrê biguherin, ev adat û teqalîdê di nav civakê de em biguherin. العقدية والعرقية والإقليمية ويساهم في تعزيز مكاسبها القانونية. التعصب الجنسوي فهذا التعصب الجنسوي هو يعني كعائق رئيسي أمام تحرر المرأة وأمام قيام المرأة بدورها المميز في المجتمع، لأن المرأة هي إرادة بالدرجة الأولى، مثلما الرجل إرادة فالمرأة أيضا إرادة، يعني بما معناه هذين الإرادتين تلعبان الدور الأساسي، مثل ما يقول خليل جبران خليل بأنه لا يجوز أو لا تنمو شجرة تحت ظل شجرة أخرى، بما معناه أن هناك إرادتين، لا إرادة فوقية أو تحتية، وإنما الإرادتان يجب أن تتماشيان مع بعضنا البعض. عندما نقول نبني مجتمعا حرا أو نبني أو ننشأ أمة الديمقراطية، فبالدرجة الأولى تحرير المرأة هي المهم. إذا لم تتحرر المرأة لم يتحرر المجتمع، وتحرير المجتمع أيضا مرتبط ببناء الأمة الديمقراطية. إذا لم يتحرر هذا المجتمع لم نصل إلى الأمة الديمقراطية. طبعا هذا العائق الأساسي كالتعصب الجنسوي يلعب دورا كبيرا في إعاقة بناء مجتمع ديمقراطي، بناء مجتمع أخلاقي سياسي إيكولوجي أيضا. باکور ڕۆژهەڵاتی سووری ڕۆژاوا هەنێک گوهرتنی وەری پێشکردن بەربچاو چێ دەبێت لێ دنیای ئەفغانستان، پاکستان، li Bakurê Kurdistan, Başûrê Kurdistan cihê tundî pir heye an dijî jinê heye. Ê tekoşîn berdewam divê berdewam jî bike. Ji ber ku asta civakê rizgarkirina civakê asta rizgarkirina jinê ye. Jina azad be wê jî civak jî azad bibe. Ev rê û rêbazê tekoşînê, tekoşînê demokratîk ji bo pêşkeve. Pêşketina jinê jî wê di vî esasî de be. Dem dem vê pêşkeve û ev jî demdirêj yanî ji bo jin karibe xwe pêş bixe, rêxistin bike, tekoşîna wî ji bo karibe zihniyeta mêr jî guhertinê tê diçêke. Ji ber ku ev giş bi zihniyeta mêr girêdayî, heya zihniyeta mêr pêş nekeve. Tekoşîna jin ji bo guhertina di alî zihniyetê de, di alî mêr de divê mêr jî vê guhertinê xwe çêke. Ji ber ku rastî jî dem ne dema berê jî pêşketin çêbûye, fikir, felsefe, Rêbertî Rêber Apo pêşketin çêkirî di hemû alî de ne ser asta me wek me got Bakur Rojhilatê Sûrî Rojava di ser mistewa Rojhilata Navîn giştî de jî îro ev fikir, felsefe di alî rizgarkirina rizgarkirina jinê de jî pêş dikeve. Ji bo rizgarkirina civakê, civakê ber bi azadiyê, ber bi demokrasiyê pêş be, divê her du teref jî alî mêr alî jin jî pêşketiyê xwe çêkin û ev jî dem lazim, wext lazim ji bo pêşketiyê jî.